Sok makan, main makan yang banyak, makan. Tuh lihat. Laparan dia. Coki. Sok makan, jangan takut. Kasian banget nih. Suntik lah. Biar dia rontok gitunya. Coki, sini. Coki. Kayak biasanya tuh kucing liar. Setidaknya nanti kamu nggak menjijikan ya, Neng. Kayaknya nggak masuk deh. Karena dia bengkok. Tunggu, Neng. Biar kamu nggak menjijikan, Neng. Satu. Tadi nemu kucing itu, Lik. Nggak tahu kucing siapa, tapi kasihan dia. Mau diurus sama Likayu lagi Disuntik kayak enggak sih? enggak. Tuh, dah, Neng, nih makan lagi. Kayaknya Kucingnya siapa sih, Len? Mas Jali yang nemu apa? Enggak, datang sendiri. Datang sendiri ke sini. Iya, kasihan tuh. Kelaparan tuh. Itu makan nasi. Iya, nasi sama Whiskas itu. Tadi makanannya si Coki tuh. Nasi dibubur sama Whiskas. Ini kucing liar, teman-teman tuh. Kasihan kan?